Cha·bo, cha·e mesokna nangno. Na iko cha·e bon·atna man·no aro? Ha? Man·no na, acha cha·e nibosong. Niboda, cha·e niboda. Cha·e niboda. Mandede bi·sa. Siga chugri bai sken raju. Na bon·no ha mosa? Mosa. Cha·e bon·gen ma. Thu, thu ja. Agan jenga idi. Nangni cha·ako manderang niktokjok, gimik manderang niktokjok. Chingni Assamode namen famous ong·enga. Ia, ia, ia. Ia cha·na bon·gen iko rong 12-rang donga iano. Okdi chona bon·aigenna ia. Nibo, ia nibo, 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 cha·na bon·jajok bi·sa mikkangode. Nokchi ra·e katnaha akenga ide. Atchi katjigoi. Ding·ana te·gatsa cha·e rotokenga. Sakam nam·engakonde, na·songde te·gatsa cha·e cha·e. E boss. Na masna botna rongha ronghako minokbana. Cha·na bon·jajokon seke rakkino dal·e plastic-ni guri. Compass. Oi, oi. Coba lagat dia sana tu. Ya. Garo Hills-ni legend singer Benjamin Napakba donga iani bosong, mikkang apsan ong·a ong·ja. Anga nangnian ong·aigen gibaya.